Iranti Widiani Hilal dari kelas 1B D3 Keperawatan Poltekkes Tasikmalaya. Sekarang di sini saya akan melakukan salah satu tindakan, yaitu melatih pasien untuk nafas dalam dan teknik batuk efektif. Mari kita simak. Assalamualaikum, perkenalkan Teteh, saya dengan perawat Iranti. Di sini saya yang bertugas dari pukul 1 siang sampai dengan pukul 7 malam nanti ya Teh ya. Sebelumnya apakah benar ya dengan Teteh Lita? Dari Cibias Cintaraya ya Teh ya? Oh baik. Teh, bagaimana keadaannya sekarang? Semalam nggak bisa tidur, batuk terus tenggorokannya gagal. Oh gitu Teh. Oh Teteh gimana? Udah sebelumnya udah sering minum Teh? Udah banyak minum? Udah, tapi sekarang masih gatal? Udah berapa hari Teh? 2 hari. Oh gitu ya Teh ya. Teteh gimana kalau sekarang saya akan mengajarkan Teteh teknik batuk efektif Teh. Tujuannya untuk mengeluarkan dahak di tenggorokan Teteh sehingga tenggorokan Teteh juga merasa tidak gatal. Waktunya kurang lebih 10 sampai dengan 15 menit dan tempatnya di sini. Apakah Teteh bersedia? Kalau begitu saya akan mengambil alatnya terlebih dahulu ya Teh. Mari. Teteh sebelum melakukan tindakan, bagaimana jika posisi Teteh dirubah? Karena bila posisi Teteh tetap tidur seperti ini, Teteh akan kesulitan bernapas dan lebih baik itu duduk supaya pernapasannya lancar. Bisa Teh? Saya bantu ya. Coba Teh. 1, 2, 3. Bisa mundur Teh. Yang nyaman aja duduknya. Begini nyaman Teh? Nah, Teteh posisinya udah benar ya seperti ini. Selanjutnya coba Teteh tangannya dipegang ke perut Teh. Kenapa dipegang ke perut? Supaya Teteh bisa merasakan pernapasannya. Benar terasa nggak Teh? Oh iya, selanjutnya sebelum saya melakukan teknik batuk efektif, saya akan terlebih dahulu menjelaskan tentang teknik nafas dalam. Teteh sudah tahu belum teknik nafas dalam? Belum mengetahui ya Teh? Kalau begitu saya akan menjelaskan ya Teh ya, sekalian sama teknik batuk efektifnya. Teknik nafas dalam itu teknik menarik napas dengan perlahan. Setelah itu dikeluarkan, tetapi dikeluarkannya lewat mulut Teh, dengan perlahan-lahan juga. Setelahnya kita masuk ke teknik batuk efektif. Teknik batuk efektif juga sama Teh seperti teknik nafas dalam. Tetapi yang membedakan ketika melakukan teknik batuk efektif, ketika akan mengeluarkan udaranya itu ditahan dulu Teh. Ditahannya juga nggak lama-lama kok, sekitar 2-3 detikan. Nanti saya bantu ya Teh untuk menghitungnya. Nah, setelah Teteh melakukan pernapasan yang seperti itu selama 3 kali, Teteh boleh membatukannya dan bisa mengeluarkan dahaknya. Bisa dimengerti Teh? Sebelumnya ada pertanyaan? Kalau begitu bisa mulai sekarang ya Teh ya. Silakan Teh, bisa dimulai untuk teknik menarik nafas dalamnya. Dimulai Teh. Keluarkan perlahan. Tarik lagi Teh. Dengan santai, yang rileks ya Teh. Keluarkan lewat mulut. Nah, seperti itu ya Teh ya, teknik menarik nafas dalam. Dan selanjutnya kita melangkah ke teknik batuk efektif. Prinsipnya sama ya Teh ya, tapi ditahan. Ditahan ketika akan mengeluarkan. Silakan Teh, Teteh bisa bernapas untuk teknik batuk efektifnya ya Teh ya. Nanti saya bantu. Silakan tarik nafasnya Teh. Tahan Teh, 1, 2, 3, keluarkan. Tarik nafas lagi Teh. Tahan 1, 2, 3, keluarkan. Yang terakhir Teh, tarik nafas. Ditahan 1, 2, 3, keluarkan Teh. Lalu Teteh bisa batuk ya. Buang Teh. Nah ya Teh ya, dahaknya keluar. Teteh bisa minum dulu sekarang nih. Minum Teh. Gimana Teh? Teteh mau lagi nggak teknik batuk seperti itu agar mengeluarkan dahaknya? Cukup aja ya Teh ya. Bisa Teteh buang ke sini. Bentar Teh, saya mau hitung aja dulu. Teknik batuknya sudah selesai ya Teh ya. Teteh bagaimana perasaannya sekarang? Udah agak lega, terus tenggorokannya udah nggak gatal. Oh iya, baik ya Teh ya. Teteh mungkin itu teknik batuk efektif. Teteh bisa melakukannya mandiri untuk kedepannya ya Teh ya. Kalau begitu Teteh saya mohon pamit dulu. Sebelumnya Teteh posisinya mau tetap seperti ini atau kembali ke semula? Oh iya, baik Teh. Kalau begitu saya pamit ya Teh ya. Teteh bisa memencet bel di atas sana jika Teteh membutuhkan perawat